Mui wa mo Africa Radio Television re boetse hape re boka dikgomo ho wena hle mothemotle pela ka kwano ke sentse ke na le ntate Aumane re ke re tlotla re hlahloba re bile re kena ka botebo tabeng ena ya dikgakanyo tsa ditjhelete tse sa kang tsa feta ka mona ka lekgotleng la bakgethwa ba setjhaba. Ke a leboha ntate wa ka, ke o dumedise ke dumedise le ba mamedi le babuhi ba mo Africa Radio TV. Budget jwalo ka ha Basotho ba buhile ba ile ba utlwa maobane ha ya tekwa, mme ha budget e sa tekwa sena se bolela hore re lebeletse hore e tle e tekwe e tsebe ho latela methati ya yona eo ba tsebang hore na dilemo tsena ho latele methati efeng ho fihlella e fitiswa ka ntho yane e bitswang appropriation bill, e leng yona e tla dumella mmuso hore o sebedise ditjhelete tsa setjhaba ho tloha ka la pele la Mmesa. Mme haeba e ka qetella e tekuwe hobane mekgwa e mengata ha mathata a le ka ona mokgwa ona hore e ka qetella e tekuwe kapo ba iphosisa ba e beta ya ba mohlomong ba e fetisetsa dikomiting e ntse e le jwalo. Ho teng ko hore ngwale e tla khiba, empa nna ke bone budget ena e feta ntle le ha mmuso o fetohile, mme letona le tlamehang hore le teke budget eo le itekile, mme le iteka pontsheng Basotho ba mametse, Basotho ba buhile. Kutlwa bua ka taba ya ho e betella ho ya dikomiting a ko e qaqise ke ha o renga o tjho jwalo moholo wa ka. Ke hore ho ntse ho ena le mafosisa a ntseng a hlaha, batho ba tsamaya ba re budget ha ya tekwa, ba bang ba se ba re e tekuwe, mme ho bana ba reng e tekuwe ha ba ka batleha hore ba sote motsamaisi wa dipuisano letsoho hore ba re letona la ditjhelete ho na le mantswe ao le a buileng a ho teka, le ha e le hore ha bala dikgakanyo. Haeba ba ka qetella ba mo sothile letsoho jwale a e bitile a e rometse dikomiting, ho bolela hore jwale re tla sebetsana le hore na re ya jwang ho bona hore budget ha e fete, hobane lebaka la ho e beta Mosotho kapa momamedi a tla utlwisise ke be le ko hobane fela ho e ba le desperation kapo ntho e mona e re reng ba utlwa ba le tsietsing ya hore na jwale ka di-1 ha di ka tsa fihla budget e sa tekwa ho hang, na ba tla etsa jwang hobane o tla bo bolela hore ba wele ha o le jwang. E le hore ko bolela hore ba wele ho balo ha la pele le ka fihla e sa tekwa, ha la pele le ka la fihla budget e sa tekwa, ha bana monyetla wa ho sebedisa 1/3 yane eo ba ka e sebedisang haeba budget e tekuwe fela e sa feta. Ha ene ba budget e tekuwe fela ebe ka di-1 di fihla e sa fetiswa ke parlamente, bana le monyetla ho sebedisa 1/3 yane ya budget ho fihlella kgweding kotareng ena, ho fihlella kgwedi ya botshelela. Ha o so akaretsa ditaba tsa hao fela moholo wa ka o ka reng? Ntate nka re mmuhi le momamedi wa mo Africa Radio TV a shebelle ha ngwale e khiba. Ke thabile haholo ha ile mona motion o hutswe hobane taba ena e tla thusa parlamente ya Lesotho ho ngola history. Ha re tlamehe hore re tsamaye ka la pholokgwaba ha ho ena le boitseko, ha ho ena le ditaba tse kang tsona tsena parlamenteng mona, hobane di etsa ntho e mona ho thweng ke precedence, di supa tsela moo mohlomong melao e sa ngolwang hore na tsamaiso ya parlamente e tla tsamaiswa jwang bakeng sa meleko e tlang. Jwale ke hore fela ba boe ha ngwale e khiba, mme re tswele pele re tla boka ha di ho rona.
fela ha o so sheba ke se re iqotela fela o bona eka e tla feta ABC ke ena ntate e khutsi ka ga puso jwale batho ba bang ba rena ke mang a tla fetisa dikgakanyo ka ba tla bala dikgakanyo tsena tsa ditšhelete ge sena mmuso ba bang ba ba hlomphe ke ntse ke bua le bona ba ha rena mmuso hona jwalo ke hore ntate maikutlo ha e ka ba feng ho dimata ke yona taba e kgolo ya bohlokwa ntate ya hore ABC e khutse mme taba ke hore na hlomphehi motsamaisi wa dipuisano o re banna ba maparamente ba ka ema moo bona ba ipitsa ABC ha ABC e mongoletse moetapele a ba tiisa ka moo ka paramenteng hore ABC e ikhutse selekaneng sa yona le DC jwale go hore na ho ka ba le banna ba maparamente ba ema moo hobane ba qenehetse matla a puso ya ba le bona ba ema ba re ba ipitsa ABC ba tla be ba bua le yena ka matla e ba fuwang ke mang hobane yena o hlola a hlalosa ka mona hore ke bua le caucus ka mongodi wa caucus mme o entse jwalo maobane a bala molaetsa wa o fumaneng ho hlaha ho kobotata mme jwale ha ho ntsa batla hore ho be le ABC ya nkwana ABC e salang ka mona ke matono mapesa a o rereng ha re bue ha ngwale e khiba history ngolwa parlamenteng ya Lesotho e le hore ntate Umane ha rena mmuso na jwale ntate wa ka selekane se theileng mmuso se fedile hobane lenyalo le nene le la batho ba babedi ho ja bana ba le bararo o ka bontse ho ba babedi ba re bona ba ntse ba nyalane jwale ebe ba ema ka mono ebe ba re bontsha hore re atleile ho fereya botjha re fumane dipalo rona re tswela pele ka mmuso jwale le nene le ya phathitse pedi ha e mong a nka ntja ya hae e mong a sala ka ketane ya hae ha ho sana lenyalo mono mme ka hona ha ho sana puso e teng ya selekane ka moo ho leng ka teng ka hona ntho e neng e setse molemong wa naha ena e ne e le hore ebe ntate Majoro le pele tsena tsohle di etsala o a itokolla mme o dumella hore ABC ka moetapele wa yona e tsebe hore e tswele pele ka mmuso o motjha hobane ntate wa ka ntate Majoro ke ma ABC ya mo beileng mona moo wa leng hona teng mme ha e re ha se a hlwelletse ka hodimo e re ha sa qualifyile a bona hore yena ABC mohlomong e se ke ya motswela molemo ebe o ra ABC ka dieta ho utlwa ile bo madimabe bo tshabehang hore a batle ho sia ABC le lesupi ha yena bale a tloella botona kgolo bo ABC mo fileng bona ke tebo ya Mosotho ntate wa e jwalo ke batla o e reqi ntate Umane o re Lesotho mo ha re sana mmuso o teng ka pao a ntate wa ka tsena tsa bo mebuso ka senna a beang le horeng mobuso ebile ba re tshosana bona kaofela hore re se ke nne ga re mmuso o wele ha ke batle ho kena mono mo ke tla bua dintho tseo ba re tshosana bona kaofela fela ile gona ba behang ka mona ditona kgolo ha ba se ba le mane ba hlelletse sotho go boare ha o ka re o so fahlile mmuso ka lehlabathe ntate da ke le bila ho ntate Umane mamedi ke yena ntate Umane o di beile ka mo a di beile ka teng mothemotle jwale ke le se ke re fela ke mo petelletse go utlwa ona ha ile mona ba re le khotla lena ke lena le ikgutse ka mona ha re sana mmuso Lesotho mona na kapa mmuso o ntso le teng na ba di beile ka mo re buisaneng le bona ka teng ba hlomphehi bana mothemotle a tshikina hana re ntse ka tjeno ho fitela re kopana hape na go nyetla